Prijetno. Hvala također. Hvala. Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas se malo selimo iz kuhinje i vodimo vas na događaje koji Mitar i ja kao veliki gurmani ne možemo da propustimo, a u pitanju je 41. Kobasicijada u Turiji. Može malo taj traktor bibera, malo bibera traktor, ajde, daj mu malo gasa, neće mu ništa paliti. Tako, rži, bibera, to. Tako. Znam ja da je teška kobasica, a malo ga zarži, a da. I evo, skoro pa je tu kod mene najveće svetsko čudo od kobasice. Kobasica duga 2041 metar. Kaže jedan sportski komentator, ljudi, je to moguće? Moguće je, evo je kobasica stigla upravo ispred mene. Velika je gužva, ali to je za razumeti, svi bi želeli da vide to najveće svetsko čudo, kobasicu dugu 2041 metar. Malo li je? Ali to naši vredni Turinci iz godine u godinu obaraju sopstveni rekordi, svake godine za 1 metar prave dužu kobasicu. To jasno, teško se odlučiti. Ne. Izvolite nam probati likirat lavande, da nam proba, izvolite. This is mine. Hoćeš da vidim šta je? Vrlo rado. Došao Vuk, jel doneo Vuk, jo?
Evo, 1200 je ono. Ona je baš lepa. Izvolite, dobar dan. Taman poslije na kafu odemo. 800 dinara.
Znači ovo samo umočiti u vodu i Jel imaš kakvu vizit kartu? Ima. Sad ću se. Ubaci. Važno je. Evo sad ćemo probati. Ono plastično. I Marija, odakle si Marija? Marija iz Mladeva! Na moje 3 krećemo sa takmičenjem. 1, 2, 3! Ajmo Marija! Marija! Pobjednik nek digne ruku! Znači kad pojedeš digneš ruku. Marija, ajmo svi za Mariju da navijamo. Marija! Ajmo Maro! Brže! Maro za sad vodi! Vidite vi ovo! Marija je na pola paličeta! Vidi ovaj nas iz Prsko! Jao mama, šta je ovo? Koja je ovo borba? Bravo Maro! Marija je pobedila! Idemo! Da! Marija iz Mladenova je novi šampion u brzom jedenju kobasica! Bravo Marija! I Marija za poklon dobija metar sveže kobasice od ove naše najduže kobasice na svetu. Marija dobija metar kao nagradu. Izvoli Marija! Bravo Miko! Bravo Maro! Aplauz za Maru! Još jednom da podsjetim, Marija iz Mladenova je pobedila devojčica od 8 godina. Izvoli Maro, hvala ti, bravo srce!
prijatno. Hvala također. Hvala.